Pamiarsa, Dinas Pariwisata Denpasar medalang kebijakan indik rarangan ngangge sepeda listrik ring pedestrian Pantai Sanur. Tetujonnyane antuk ngicenin rasa degdeg majeng krama sane jogging utawi maplesiran ring wewidangan inucap. Kebijakan punika taler polih panampen saking anggota Dewan Denpasar. Anggota Fraksi Demokrat DPRD Denpasar Anak Agung Susruta Ngurah Putra nureksain kebijakan Pemkot Denpasar nglintangin Dinas Pariwisata kakantenang lambat. Sepatutnyane sampun kadabdabin daweg ngrancang penataan. Nyelehin kahanan ring lapangan daweg puputnyane penataan jogging track tahap kapertama, sampun wenten krama sane mungkah selah nyewang sepeda listrik utawi sepeda biasa, nanging rauh mangkin ipun mamocol. Paiketan dane sadurungnyane sampun ngelingang mangda ngaryanin regulasi sane tinas risampun penataan jogging track inucap. Santukan akeh parikrama ring wewidangan punika. Napi malih margi jogging track nglintangin kantos pesisi Mertasari. Sadurungnyane Kadis Pariwisata Kota Denpasar, Desire Mulyani, sampun nglaksanayang sosialisasi Perwali Nomor 51 Tahun 2022 tentang pedoman pengelolaan daya tarik wisata di kawasan pesisir Sanur, di kawasan Pantai Sanur. Pemerintah Kota Denpasar nglintangin Dinas Pariwisata maprakanti sareng desa adat ring sajeroning ngicenin sosialisasi saha pawarah-warah majeng pangusaha penyewaan sepeda utawi motor listrik, taler majeng krama sane ngangge sepeda listrik selantang jalur pedestrian Pantai Sanur. Napi malih ngawit tanggal 1 April sane lintang, jalur penggunaan sepeda motor listrik kauwah, dadosnyane ngangge Jalan Danau Tamblingan. Santukan kawentenan wewidangan pedestrian Pantai Sanur nenten kaulengang majeng sepeda listrik, nanging majeng pejalan kaki wiadin sepeda non mesin. Asmara Putra, Bali Post.